Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kali ini aku mau bikin tutorial lagi seperti biasa, tapi kali ini bukan tutorial permainan ya. Kali ini aku mau bikin tutorial cara bikin jeratan burung dari benang jahit. Tonton videonya ya sampai habis. Langsung aja ke videonya. Pertama-tama teman, siapkan dulu ranting kayunya ya, seperti ini. Nih, ini buat tahanan jeratannya ya teman-teman. Lalu kayu seperti ini ya, yang kecil ya teman-teman, ini buat tempat hinggap burungnya seperti ini. Jangan lupa kayu yang panjang segini ya, ini panjangnya kayak segini. Ini berfungsi untuk menarik benangnya ya teman-teman. Lalu benang jahit seperti ini, benang jahit, benang apa aja, yang penting yang kuat ya, yang penting benang aja ya teman-teman, terus yang kuat biar nggak putus. Lalu teman-teman benangnya ikat seperti ini ya, pakai ranting kayu segini, lalu ikat seperti ini ya teman-teman. Ini berfungsi buat nyangkutin benangnya ya, begini teman-teman. Nih seperti ini teman-teman ya. Terus cari kayu yang segede gini ya teman-teman, lalu tancepin. Lalu ininya adalah kayak gini ya teman-teman ya. Nih, jangan lupa pasang ininya teman-teman, kayak gini teman-teman ya, seperti ini ya. Nah teman-teman, nah, usahain seperti ini ya teman-teman ya. Tarikan benangnya, tancepinnya kayak gini ya, harus dimiringin, jangan digini ya teman-teman ya, kayak gini teman-teman. Tancepin yang dalam ya, kuat. Harus sejajar pas dengan tiangnya teman-teman, kayak gini tiangnya kan ya teman-teman. Ikat ininya ke sini, nah kayak gini teman-teman. Ikatnya yang kuat ya teman-teman ya. Nih kayak gini teman-teman. Terus pasang hinggapan burungnya ya, tempat hinggap burung. Nah kayak gini teman-teman, masukin kayak gini ya teman-teman ya, yang buat aja ya. Nah kayak gini teman-teman. Lalu sininya pasang tali, pasangnya kayak gini, masukin talinya kayak gini. Lalu ininya masukin ke sini ya teman, belakang. Nah kurang seperti ini teman-teman. Ini buat tempat makan burungnya ya, kasih umpan pisang ataupun pepaya, tapi jangan banyak-banyak, kecil aja, paling segini aja ya, kasih di sini ya, ataupun belalang, tergantung makanan burungnya ya. Sudah beres ya teman-teman, kayak gini teman-teman, lihat kayak gini. Terus pasangan ininya kayak gini teman-teman. Ini buat tarikan benangnya.
Lalu misalnya ini kaki burung nih, misalnya kayak gini, langsung nyangkut kan, ikat talinya, kakinya ya teman-teman, saya ikat tali kakinya kayak gini, nggak bisa bergerak ya, cuma gini-gini doang. Sampai di sini aja ya teman-teman videonya, kita ketemu lagi di video berikutnya. Jika teman-teman suka video ini, maka jangan lupa like, subscribe, dan juga komen. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.